بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف من بعث رحمة للعالمين، محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O faga ille katta wa o ta bata xasun yi, gelli yerummen keta Soninkara noxunga, o nta tu o n xawa tunu waxa. Aya gani fanna be i ga tindanga a siyasatu shar'iyya, sariya maray kitte. Nti o nta tu o n xawa tunu waxa, muradin pati nanti anta kafini o xaranponunga, o kafini xaranponunga siri lenki sere be ni ga xaranga xara dingira xoronga, o jami'aninga, ado sere be ni ga xaranga fannantuwana xoronga. Muradin na do nanti Soninkara tuwaxu be yimme ga do hammi, o ga muruno, o ga awa a xaranga, o ga golɲanga tayi, kenni banan dinan tuwaxuɲa. Banan dinan tuwaxu a wureni dina be wa batiyum bane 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 ya sefenga kunga. Batiyum bane bane ya sefenga i noxonga. Kafo kebe o ga birene a noxonga. Kafo ke sefenta a noxonga. A xosniya o maxay xo o birene dinan noxonga batiyunga xatini. Kafoni noxoninga. O gana ti kuma wana dina yakkando o kafoninga. Muslimun ɲamre. Awo ne ya mo kafoni ya islamin kafo. O ga kafo kebe ma ko kafoni kube mo on kite Soninkara. Islamin kafo. Silaminu kafo ɲa. Silaminu. Sefo bili ya ni tapa. Silaminu kafo. Naam. A kafo ke yimme tege silama. Wala ɲamu lokunga wana silama, wana kafo ke taga. Silama kun taga di moxonga. Labudda fanna ya no nonga silama ke noxonga. Ken panna, nada ya ngati, o ma xara, o n xawa xaranga. Ken panna labudda na ken. Bawoni, awniya, ka fo nga nenu mo be, kintu ko ka xawa nenu. Ka fo nenu ka, ka fo nenu go, kiyun ga yille, yille ne mo be, alhala ga yille, yille ne mo be. Kitu, dire kitu, wa. Ga yille, yille ne mo be, ka fo ka yille, yille be. Ka fo ke ga yille, yille ne mo be. Awo de ya kintu ko kala ni de ba. Ni magani tuwanu ni gonya ko kundunya. Khalil ke ko bara kitabu qara. A ga fatwa deberi Misra wakati ke be a di deberi. Kenga na hala ya kam. Ku be ni dokare. Jeli ki fanuma, i waxati ni ga dangi, do alhaali ni ko ni ma. I kunya le guru ko to na ni ni ko ni kam. I ga genne ki woni mo ko be ga genne sabu. المدخل إلى السياسة الشرعية. Kitabe ɲani, Tuwana xore anda dabari. Abdul Ali, Docteur Abdul Ali Ahmed Akwa. A ken ɲimme na awa xaramunda na ɲa المعهد العالي للقضاء بالجامعة ke, المعهد العالي للقضاء، supérieur be ga no mata, mo xaramunda, ustadi ɲani. A ken ɲi qismu siyasa. To ni ne ke ya bawoni, sino filli ma sine ga battando darsu no kanu bani. Awa. Sebe ni ga do tani ka ta fana mo ni darsu ni ko da bani. Awa, e kiri na ile yan kana. Ndiga me ke ko de ga ko. Nga di fanna ya. Haqiqa, a fanna hu madugu ta sabatin ti. Bawoni a finna babu bane ya gelli fiqhun babu ni no. Bawoni a sankinte ŋono ga hara sa lawli ke no xonga. A sankinte ŋono ga sala ke no xonga. Xa tuwanu madugu ta jabini na kafumeni na ɲa fanna duran tigi. Har ga na ɲa toxo ke ga ko ni kitabu no walla fa kamma, السياسة الشرعية، شيخ الإسلام ابن تيمية ko da bala kam, Imam Juwayni ko da kon ko ni walla fa kamma, Maruti ko Al-Qaradawi, rahimahullah. Ado kunta nan do. Xayiro durxote ŋeme, xasatan kitabi gume ke be ŋa ko Docteur Abdul Ali. A ken ŋa, a na xane ɲa sirinŋa kitabi ke ga ɲaana duran panna ɲa, parce que wa wunna ɲa duran panna ko te ɲa, a ko te ɲa, ko ba ɲa, dole babu ngeb deb debe mbaganda no ŋa. Fini ɲa no, il faut kun nan ciga no ko ɲa yi, ŋa na sigi an be do na ko na. Na da na, na da na. Kembe a na ɲa ilmu siyasa, ilmu siyasa shar'iyya. Koy o ga ti na ilmu fiqhi, koy o ga ti na ilmu balagha, koy o ga ti na ilmu nahwi, ila. Sa ko kiɲe ra kebe. Jaga nanu jaga nongo kiɲe ra kebe sasa. Wa kiɲe, a na ba ma to. Safa da min na leye keta. Xa, jaga ndege kiɲe ra kebe ɲa fanna siginte. Ken na benya no ko kan so no ko duniya do kamona ko sino ga salama ko. Wa. O ga nda kuna di ken panna me no ŋa ka ko la ko sita. Bawo de guma ko ni me ga tere no mo ko dana no ko no ga ko be dana. Ya al hakim. Bon, debe le mu do debe na ka ma do debe gume ke na ka ma ga ko ni ko ni no ga mahkum, ga mahkum no. Wo i xa tuna, wo na dama, farin ke na dama, ko Cheikh Islam bun tay na gari kitabe ko, arun din ki kitabe ko no an ko ma, ra'iya, ra'iya. Marakum. Ila, marakum ku do marandana ke, wa, bano su wajibi ni nan fili be ni ko modi ke, modi na ra'iya. Na gana ni. O de be o bi na mo man ci. O to ba ni modi. Ko hana hakim ko kamini ko ga to be ndam na dabo dabo kun. Marano ne. Idan wajibi ni ɲani kamma, haqqu ni kamma. Modi ko wajibi ni ɲani kamma, haqqu ni kamma. Mare ko ko be ni ga de be no ko wajibi ni ɲani kamma, haqqu ni kamma. Kun ga a xarana fanna be, o kapo ki ga na ga ko ko ga o ga ki ke sa mo ko. Aranta ni ta be xarenga, ta moxo sireni ma a ga na ni, ku fanna ni, ku a ni ga ga mu de ma, ka fo ka ta ku xarenga moxo be na, ko da, o ron ka fo ke, o na ta ku xarenga, ta ku. O illa, a ga na gi je ga ja. Wa, o ku ga ma fere na islam ga da berni ti Allah dina ma do anna. A fara yi ne taxu ti moxo a fagi timma na i taxu ti. Awa, kaga ni ga ka ko ni taxu ni moxo ni be. Ma soro be ni ga ta dina bi mo le ga to ko ni mo le moxo. Ken bire ga taxu ken de mo ka di ken ka ta jini. Awa, ka mo de dina nya ba ka ko ngana hawta ga ta je moxo. Ko da na wurje ba ka ke moxo an da nya moxo ta nai. Tankarage sine ra, ke da kame sine ra, parce que kapon na pura hore ɲa ya sumban de ne ye, na yillandi falle ko ko. Kapo pure nga jino ko nga, wuranya na, ana do wuranya batte. Kapo ka ga, ana wuta fo bada kapo, lade ni ɲa, lade ni ko ko wuranya. Donc, kapo ke yimme muma, A tani ti kanka ladani do, awa, hadamar ku simbe be ni ga ka ko ken ko demu ko do dire mo ko ni. Ka ko ke tani ke kuna kopa fo ko ko de. Sawure ni ya, na ɲille ka ko ke fay na lada bu be ga no ko nga, lada ni be ni ga maɲa, so ay ga so ntoro no ni ga ta gemme Allah, wa, kun ga sance no ko be, kun ga na sance na kure ke ga yille na kolomane, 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 kolomane. Ke nga hata jine ya, wa, presque ke nga hata jine, tankarage, tandume, kame, sine yime, kure na ɲille a nan te ni tara ba. A ko ten. Kende, o sigira fana, o ga sigi sigi no kube, o sigi no ku kisenga, a ga ɲa mulay no hakkilun ke katta fo ba to da ma tambi. Ngana, ya mulay no hakkilun ke katta. No. Kende mande. A ti, wa nuhibbu an nunabbiha, o na mulla, o na ŋa xirindi, ila anna wurud an-nusus, nanti xottu ku be ni go maxa, Qur'ane ke do sunan ko ga na to nusus yere la na ne nusus al-adabiyya la. O na do nusus al-Qur'ani, Qur'ane ke do sunna ke nusus xottu quoi. Fi hada an-naw, ke none na kam none, parce que none ke dango maxa fande ya, ba ko re katte ko ko mi taxase. O de darsu le go kuno ko nga, o ro ko na di siyasa shar'iyya nususu ni ka dura ɲaane, nususu ni to pati siyasa shar'iyya nususu ni. Na ille yambe mu, awa, soro maxa soro be ni xaranŋano ga fe, bawo ni kene mustawa ɲa, mustalah, yani, mustawa istilahi ɲa. C'est-à-dire, o na concept ni loxo ɲa, o na terminologie ni loxo ɲa, o na xotu xoto, xotu xoro loxo ɲa, i fanna ɲa ni. Fo gabe ke kuma, sere be ni, wala ga ni ga ɲa xaranŋano mustawa mu, ni yani famu, donc, o na yambe mu, awa, soro maxa, soro be ni, i famu ne ba, duran xoto no, i maxa. Noni ke ba ga no ko, parce que ko nanti siyasa shar'iyya, a xotu ndu a ɲaana. Ay ko aqida ko ga na ɲa xaranŋo Qur'ane. Tuwano nda, hasru nda bara aqida ke nususu ni. Nanti nususu ni be ni ga xotu, ayo ko nanti ayo be ni ga Qur'ane gero do aqida mbatte nga, ke kaman jate ya. Ayo be ni ga Qur'ane gero do, awa, ahkam shar'iyya ni mbatte nga, ke kaman jate ya. Ayo be ni ga Qur'ane no ko gero do tarixu ni mbatte nga, ke kaman jate ya. Wa kada da wale ke mo wani, awa, fumbe ga ko ga tuna siyasa shar'iyya, ken xa, ayu be ni gani da batte nga mahsura, i xa duran tu. Yo xa, o ga ni ko be siyasa shar'iyya, dina awa, bana sariya nga, debun talenji mo kombe, maga ka ko ni talenji mo kombe. Xotu kube ni ga ri ni, i ga a dabarini, xabira ni fiya. O do kumo yi, o darsu xaso kwa. A xa faga yi, ko yille kore ni xato kube. Bane na manne. Nususu ni ɲaani ga ri ni, xotu ɲaani ga ri ni, kere mengi ya o ga tu. Kere mengi, o ga tu ko be danga ala illa. Kere mu ya o ga tu, lakin illa ke, illa qabila ni na fillo. Illa qabila ni na fillo. O ga tu ko be danga al illatul ghaiya. Al illatul ghaiya ken ni, kere yimme woro fiya, xotu ɲalli, na li kite kara. A tuyi nanti kite ke, xotu kuda kara do kere yimme o ga batte. Ma, o ga na ko moxo ta bi tajawuzin sababu yo ga da. Lakin ken illa xempa, xempa ɲa. Xo ga na xare ke de kat ke. O da kere yimme ke xa. O da kere yimme ke. Xo ga ti nanti o ga jihadu ma, o na kafir ni ma, o ga ni kita woni katu. Woni Tongi wone, mamana wona ntigitiya. I ga mi ke maqsad ni men ke, wona ntigitiya. حتى تضع الحرب أوزارها. Maga dangi ni katin to kono wakati. Awure a da gaya le. Ana famu. Gaya ke ga dare no mana, do famu kumbe. Parce que ando sodo nga ga dangi no ko, ando kumbe ke danga ma kenta ko, ko to bakki sembe. Idan ni kulla ga nan tigiti ya ni ro koso ni nga walla ni nyamana guru nga. Kat ga dangi nga nyamene. An ko ba ga jalle mun te. Idan illa ɲaana, illa ke ga gaya ɲaana. O da ken wori fari. Fi gabe ɲaana o soni tarano ko. Xotu di batte. Qur'an noxo ŋa, sunna noxo ŋa. A xote ɲaani, xinne mulla ya, xaraɲi ke buga deberi kundu. Arabu ŋa na ɲa deberi ni, deberi ɲa yan xandi ke fon ɲa kam. O xanda ɲa deberi na ko sere no, xana ndu ko to ya, wona yan xandu ke fon. Ma xa a xote ɲa. Tayyib. Fi gebe ni nanu ko fan ko ko ŋa, ay li di batte ŋa ma hadisi li di batte. Nanti ke ga na ɲa, xar ke a ɲa. Awe go ana ko hapulle kat wakati. La misale go ko ŋo, soni tara ganni, i gani, Ayatul Kursi xaraŋa, xabure min kamma, i ga na kurem. Xinsu ku soro nga di, soro be ni ga da xinsu tirindi, xana ken deberini do manne. I ti ganni ŋa turunŋu ɲa ɲeri ni xabure jage. A do gundunu. Ɲeri kurungallu ŋa, ken bire ganni ko mani tage yin tagana do xabure. Kudo na fana o, Soninko na fanande. Na xabure ke fanandi, na xabure ke na hijabu lay, i na kulli ka, mina Ayatul Kursi. Tayyib. Ken dalilin na wutini do, Abu Hurayra do seytaane ke xisa. Seytaane ke fada ŋa, an ga nda Ayatul Kursi ke xara, ne di kamina da fondi. Gamti, sere to kinne na yillu ku be ni ga da lo tanga ne. Kama fare nga ti, sadaqa wa huwa kadhub. Gara to gore, xare to munya ko ke. Biren be tage ngoro, xabura ni kuy keta. Zalat al illa. Illa ngiri. Illa ken manne, illa ken mana, kare yimme ken manne, kare yimme ken ya tanga bi manne. Tumu nya lu jaka. Xabura ni nga bane, i wo debo ko, ko na bane, ma debe capital ni na bane. Tumu nya taka do bane. Ila ni soron ta ge telo, ta ga goron ta ga xabura ni ga. Idan, kita ke, illa ke, kitan kare yimme. Kitan kare yimme ga gir kata kitan. Ke xabe lan gebe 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 ɲa, nde misal bane a kini me, ke gebe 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 ɲa na soni kara. Kudo sababu ni danga, o ga na ɲi xaranŋen noxo ŋa ko umumu ni ɲogoni yo noxo ko, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ono hakkilen ko o dundi tafsir nde ke noxo. O maxa maslaha al mursala n xaro nda noxo. Tonŋu ɲa danger ni ba maslaha al mursala, galiban bida gumu kay golɲangate. Golɲang kay ga golɲangate moxo be. Dawabit ni be ni ga maslaha ŋa, parce que dawabit ni ɲaana. A ga ta ko qaida ni ɲaana kunu ga dangana ri ta ko sasa nga mu ka su ga tini, ad-darura tubihu al-mahdura, darura, la. Dawabit ni ɲaana no ŋa, wa to kadi, da ti dawabit ad-darura, dawabit ni ɲaana, da ti dawabit al-maslaha, al-masalih. Idan, mana wure ne sere kuranta, masalih al-mursala ne xataren ni ko usuliya. Bana shurut ni ɲaana gay. Masalih ni ngono nga mulgha, masalih ni ngono nga mu'tabara, ila akhir dhalik. Idan kembere, fin piliyana no, o gana Ma ke be ga hadise ke noxon da, من عمل عملا, masalan, na do mutlaq ke be ga no ŋa, nakira ke be ga no ŋa, عملا. Golle su dambe ليس عليه أمرنا. An na ŋaqilen toxo tafsir ne. Amma daga ɲa golle, golle be a ga dabari, ليس عليه أمر صريح. A ga na fasal kundu ŋa, Qur'an ke Abu Bakar do Umar do Usman ni ga da kafme. ليس عليه أمر صريح. الأمر. Yala, yani, o ɲamariye ganta, o ɲamariye ganta kam, mo dina ganta. Wa mo fi ni ganta kam. الأمر ay lu kutu. Ha? Idan, ken be wono hakkilen toxo di, ken ɲa birin su nga doxono, nga doxono do xottin xaranŋe. Sangama munni xottin xaranŋe nga na erreur ɲa daba. Idan, ken bire, a da ke nono fana ko, o da ke wota fana. A yi me zar nono billandi xa ko xadi, maslaha al mursala nusus, ke siyasa shar'iyya nusus. Siyasa shar'iyya i ɲaŋana ɲaana, fona ɲa, xa ko ke na sante. Na sante. Ka fo ken o fiyo go nari, an ga na Qur'an ke mo pay na sante. An ga na sunna ke hadisu mo pay na sante. Ken bire, a na famu, tuwanu na goliɲa, ti maslaha al mursala ŋa, silla ga na ni su sariya ngumen ga ma ɲa ga da, a ga da bandone. A ga na sariya ngumen ma, ma me wala ga da bandone, parce que an ga na ke diga me so ku, iyo, an ga na ke diga me go mo ku soro ŋa, zakatul fitr ke bare. A na famu. Wara ɲa ke diga me, a ku kata diga me gabe ni, o ŋa da mo na cale, ken to ma daga, dan su ke go non o ma kay. Ha, تنبيه للشباب، الخوض في كل ما نسمع أو كل ما نقرأ ولا نستوعب مشكلة. Nan toxo kube na safonga ta, a xata an ga ke be konti paren ka do wori, pourquoi ga man xalle ke konti paren ka do mugu, wona haqqilan toxo, kuti ga nda moy ne mo kutuwana go ne jiko. Mais jiko mo dingiro be dingiro ɲane. A na famu. Jiko mo dingiro be fi be paren ga wora ga ma ɲa muskila i paren ke. Ken pi bano ga ra wori lenki a ga ɲa muskila ɲa. O ti ran kura kama, parce que paren kura kama. Yeli paren go kura kama bana ma ɲa muskila ya kiye. A gari ɲa muskila ngo kiye ŋa, o ta ni tuwa sebe ga na. Andi paren da ma no a wala, paren da ma amuku, a ma sefa kama. Yella ga ma ɲa muskila ya kiye ŋa, ga ma sefa kama. Dawafi nin ta no, ilm nin ta no, ko ko no, ga ma sefa kama ken. Wallahi ke misal ya ko. Wa kin qabila من الأحكام، لا يخرج هذه الأحكام. Ki ku kuben ke to garni karni ra kama ganan yele ganan fi ganan ya wudu. Tuwanu ngana anu famu. Maslaha ni pay, maslaha mursala ni ne pay, ni ne. Ila ganan ni maslaha ke ganan ya sumu. Ana sariyanga, ya dabara sariyanga ya tuwanu dabara. Tuwanu wala tuwanu dabara, kambalan tuwanu dabara. Kinta siku gatini. Donc, ke kunda bogu, an nitaq siyasa shar'iyya. Maxa dinda siyasa shar'iyya. لماذا؟ لأن لا تنتهي. La. Biran ke da tuwanu ko banu na, o ga da shar'iyya do manane. Ma, do sababu be. A Qur'an na fam na misali kina annabi. O ga dina ndanga, Allah ga da tabaraka wa ta'ala Qur'an. ما ينطق عن الهوى، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Farenga, imma wahyi ke, a na ri kattay, wahyi inzal, a na yanqa, Jibril da na ri, wala la ilaha illa huwa. Ingante ga, wahyu riqaba. Wahyu riqaba ngure na manne, soit, ngi Allah anda a kina nga annabi, annabi, Allah ga ma fofo kini anto kono. Wala ke ngante ga, annabi amana in sebe ga min contrôle ngureya. Ngamala an kuta su awre nangare ke passe. هذا أيضا وحي، كبير وحي رقابة. إما النبي، لأن الله تبارك وتعالى لا يقره على خطأ. طيب، كبير كلاهما وحي. كنا الله تبارك وتعالى ما ينطق عن الهوى. والقرآن ينزل. An na famu, a ba tafa kam. O ni, o ro yaxaru na kafi, o Yanqandi waxati, yanqa waxati ga na ti, o na yanqa ma ke kamma, Qur'an xa yanqa na ma safa kamma. Idan a wure ne manne, hom taxta be Kaaba. Bana Nabi ɲimme ŋa no عليه الصلاة والسلام، لو كان محرما لأنزل الله سبحانه عز وجل النهي عنه. Muradu ke ne. Ya ana do manne, a da i'tiradu yogo kane xata. Anna maxati, xada ke bira wahyu, siyasa shar'iyya. Anti bane ni, nususu ngari, illa ɲingiya, har a ga na ɲa illa ni ku ga na ɲa illa, illa ghaiya. Bon, sasa wala ken pamuna sanya. D'accord, kella ɲa na siyasa shar'iyya. Anti bane ɲa ni, fini ɲa ɲa, na santiya, be tuwanu ɲa nduru koto, na masale hani pai, anna famu, masale hani be ni sariya ngari taxasi, i ga kiten karatay, na demi wala na wajibin wala kummene de xawaro. Ken ŋa wara itini, i'tirad ke regen pai no ɲa, bo kun kama ni nati, o xaba ka kenda siyasa shar'iyya, parce que na sa. Batanda ŋa, ken ɲa, wona ta, wona ken ko, o wanu ɲanda sigindi, ken ŋure fati, annanti na siyasa shar'iyya ke. Nda misale kina ma paren kalle kalle. لماذا؟ لأن tuwanu ko kana ماذا يراعون وماذا يراقبون عندما يفتون بالمصلحة؟ موافقة الشرع. Kaga na ɲi maslaha ke karna, o ga ti maslaha ɲani, i nta karna moxo su, i ga fati palle, i ga na sariya ke ya na ganu, amma fofo gurja sariya ke na. مقاصد، ina مقاصد، رعاية مقاصد الشريعة. Anna famu taqsid, diga do bera taqsid. Na sariya maqasid ni na ganu. Anna famu. روح الشريعة. Ado sariya ɲun kinni me yimme gari do fini be ni battega. Ino kunya na bano. Bo garani ke da ado kunga gemme, ina maslaha ina taba. Ado kunte gemme, ina taba mu'tabar. Mu'tabar, ina wa. Kembe orai ko hassa, siyasa shar'iyya. Fumbe ganani dalil khas ɲa ganani. Sella ganani kuma fobe, a ga ɲa illa ɲa ga, illa ghaiya. Masala, maslaha mursala ɲa. Maslaha mursala ɲa. Sella ganani fumbe ganani dalil am ɲa na kullu mata. Anna famu. Ghaya duran tay. Ha? هذا محل النظر بين العلماء. Kembe kata sabe ke fay ko no ka kenya yendi ken karono maslaha al-mursala no ɲa ba. Wa maslaha al-mursala babu muma yogoni kuma ka ijtihadi. Donc fumbe gana ɲa nusus qat'iyya dalalatan wa wurudan, ina ta contrôle la na kumpati ijtihadi dingro. ولهذا maslaha al-mursala babu aqida nga toromo. Na famu? ولهذا maslaha al-mursala dingira nga akhlaqu ni ngan toromo. Dan kunna sawabit ni ɲa ni kuma, والله أعلى وأعلم. نعم. وما جاء فيها من النصوص، mbeni gana yari kuma, maslaha al-mursala ke na kuma gana yari nusus ni مبني على، gana yari مبني على رعاية المصلحة. Irini, i taganto nga ke kama ko ndo ko mo, i taganto na nafa ɲa kama. Maslaha ke ke ta, on ti da kama ko ne ko son tan kamiya. Gre se ɲimme ko nga tini so xara le monda, fala attention, xara na se so. Parce que لماذا؟ لأن diga me ko kay simana ya famu no tan. Bane to ngo ngana maslaha ko, kunga maslaha ngana mo ke ya muslima. Yo wona do muslima, wonda ke maslaha, woto do muslima. Gaba, ma tuma, ko pille to dan kannenga, xayi bakamo. لأن المصلحة, xawgana ko sariya nga, ondo na fay. Bana atay na mani al-madara. To. Sariya ni kudo na masalih ni ku. Na madarat ni yon to awin mashaqqat ga angana ke mo. Xawla na mani na masalih ni ku. Na fanga ko. Wana na kiten karna kammo ko fi kamma ko ku ganta kibe. Ani karna kamma tina sarun na fanga kara be fi ka na masala kiten karna. Ma ko tumbe. A ko nun ko no maslaha, a gana ko ni wakati goni, a gona ke ka dele, a ka ke nya musu na be na ka ta wure ko la to to. Yo bo. Jamu ga ɲaana kamma. Donc, ke ga na nususu kamma. Donc, nas khasi ga no, donc, ke ga nas khasi ga to, isuga, voilà, yo, gemme no nga. Parce que Soninko ŋo ko i ga tene mutulo ante kay. Ma wure ni gemu ntay, na fante, ya nga, anga ko ke kay ko. I da no hakkilen to do ku, o ga na ko sariyan kara ke, wono do, awa manne nafa. Ano ko mo, on do nafa ɲa. Bano wakati ɲo ko aru fulu ko kimeni, khasatan an ga na daga ilmu qawaid, al qawaid al fiqhiyya, il faut nan ga ba manfa'a ni mo. Al manafi' wal manfa'a, ni ko maslaha ke batte. Ano ko mo. Idan o ga na maslaha kono do manne wono do, kitu nga kereni do hadamare mun nafa nga kara ya. Sere be ga na ɲa nga to ku fannu ni kara nga ti tu, an ke tu na kite ɲa kara, a da ko nafa wa da ko toro an pite. Ke ma ɲa, parce que sariya ni no mari ke. Tuwana yi mende ni ke kamma ga da ke. Sere kuma, Hamas na maxa daga tanga dina. Dina nga tumbe bure nga nteba, nugu don kulla ko bure, ana sere ɲa, ana sere ɲa na nga wala. Tuwana kari ko na talla ma hada sere na nga. Ay ko ta be ke was. Nugu don kulla ko bure, ana cikki sere nga gara na fa, tanga gara na fa renda. Ana tanga soro ko wandi manga fa rendi, ana ni ko be fa renda. Ke su kawanda ni mo yenda ta. La manga gara fa renda. Parce que fare, ay me sunna ke ni bana, ngana ken kara bana wase. Wa hakada aidan, sere ni pe Hamas kaya, Allah ni kutumbe. Mana butu ko. Butu xore, do dina ko tuwana ngana ɲa nga fatwa ni dabare ado butu xore. Mo anna mandugu ɲa wajibi. Al muskila be sarana, ana famu, ana ga akinne ta'kisul ahkam. Fumbe nge ti ay manu nge ti da xanu bane ya ta, dalil wujudu suntoma. An ken na ko si an butu xore ke. An na ko soro na mo goye mi gar famu ko nan wajibi. Wala ko be ga makruhu ɲanta, butu xoro gume, an na ko sa ko mo ko na soro ngor famu ɲanta haram. Ay ko lembure nga lan kis le ba. Lembure farma na de ba no do dina lembure. Dina lembure na kala ka de ba ni. A kana ta'kisul ahkam ya de ba ni. Walakin, ana famu, khilaf al-awwal. A kana man ɲana, wajibi ni ko to mu kama, so kama, wona de baranda mu ka he, a do kama ke mo to ke ke mo. Wajibi ke ana yan kandini na riti mandugu la kay mandugu nga mamu da nga kusta ta dina ke. Wala na mu ga bo ga na ni ga da. Wa hakada, wa hada tanbihun an sabab min na nanti, xorma xannaku tuwaxu ni. Parce que an ga na ke ya ta ke ɲa faga sitte nga, kutungu ko, an gi dabarni. Maliki ga na masala kara, kite kara, an ke ga na xotte gora na xote, mais Maliki xa ga ke ko, donc ama ke wori ya ba. Maxa ɲa ku, tuwaxu ku, wa, i ga fanne ni ku be ni karana. Alam arabi no ko ye économie ni géré ne tay. Saudi a faga développé, Misra développé, Maroc développé, Algérie développé. An ga na yanqa Maroc yenti, an ti na nga yanqa pariya. An ga na yanqa Algérie, an ti na nga yanqa pariya. An ga na yanqa buta, xana fiti no ko ke. An ga na yanqa Libya, kati ga kanŋa, an ti na nga yanqa pariya. E xana silami ɲa ko mo ko ke. Ana famu. Dina bane ke ano maxa. I golla nga ta ya yi. Ana famu. O xa be i tuwano, i ga fanni ni be ni farama. Korma ka to. Ne kiya. Idan, ala kulli hal. Allah. Na. Muradi na do nanti, awa, fumbe ni go demana, ora go kapon développé na xaraŋe ke noxo ŋa. Fumbe ni go demana, o silama, ora ga tongondi o birin kuno ko kapon kuno noxo ŋa. Fanni be ni go demana noxo ŋa. Labu do moxo falle ko kunga, wona kunga. Tayyib, kembe keta, masalih, maslaha ni kube no gore taxasi sasa, ati siyasa shar'iyya keta kun kenya. Mana o ga na ɲa mulla ga, o na digaame nda bandi. O debu. O ga mulla o ni tere ni ti tube ni kamma. O ni tere ni kamma. O ni tara li na da tuwano o ra kan to ra kullo no o debu ku développement tuwano. Et pourtant normalement on xawa katu na. Économie kara ɲa gane ba. On xawa on katu danga. O no ra kullo debe ke développement tuwano. Mais mannen tigi deben développement ce fe gana kiɲe i ga tini o dina gumun ko onda lo hakunga. Ana famu. O tare serkane ni ya wutu nanti kuɲana li ko ga gabe serbe ni ga français xara ni ga anglais xara ni ga fande tene xara. O do daga kuɲan katta debun développé ne. Yan katta jamonde ne kane dina ko nganu ko kunna dina ko. Mais dina ko nganu ko imme da debari parce que imme da rakke mbogu. Sere anga di rakke lo safo be ni di rakke mbogu. I ga di rakke mbogu ke ta duna ga tele kane mo konde. Ana famu. Ana wande xale. Kembre at masala ke ta. O kuma da nan ta tagante na la ri'ayatul maslaha. Hadamare muku ina fanga ke na kenya na ba. Wa i'tibaraha, il faut qu'on a na fakiya na gano kadi inda taghayyur al ahwal. Al hal ni na inna prete al masalih gana sante. Daru na fanni ko go ne kina fante. Est-ce que kite ke go dara kamma daru wono rona kamma le. Nan da nan kina fay o tuna kallun karanga. Khalilu ga ti juman talle ne ko na ko wona khutba da bara arabin kalle. Ada ken da bari ayatul maslaha. Kallu duran nasan tama kala fil Qur'an wala fil sunna. Anta Qur'an nga, anta sunna nga, anta khutba nga, ifo na kala arabin kalle. Ka kallu ga kite ke kara Misra ya. To mu maka. Lazim wa ta wa ke afamu. Tuwana nga kite ke kara daru, tuwana tana na sante lenki awure ko talu kuta. لعل أننا تفكرون في أن المصالح قد تغيرت. Daru na fanga ni kebe ya, daru kituwana ke gara kite ke karate. Na fanga ka kenga lenki, ana famu. Lenki tuwana, kena ama hata je. Awre ba, daru kan dende ni ya ba. Awre ba, kallu ke kebe ba, kallu ke kebe ba. Nke gana ni ga kallu ba te ke Misra ko to na ya. Bana kallu ga gam kiyebe. Kembere tu kini nyamare na durai. Fiqhu ka tuwa ku nga tajini, tarikun tuwa ku a ka tajini waqi'un tuwa. Turkini ɲaga mare na durai semben ko ɲa. Har Turkini sikki gana ni misire ndo ko Misra ya wakati. Ina to kutuba nga magan ko ni Turkini xalle. Keme arabe misire ndo ko nga Turkini tambe ya ndo ko nga almami na sega memberin kamma ga Turkini ko. Koyo kuy menene ko ga mo ko be. Arabi bane gana rode mu kuno ko ora wakile no na la ga wona mo kinai. Ana sanni ko ana arabe ko wona. Ana famu. Kame ke serende ga ta ko presque tante ke sere de ko ko ga kebe. Aro ko politicien ni aro de ko wona ɲa. Ina daga micro mo ya si ko de bunyi mun kama. Iga wa France ko re ni ga sambana de be. Ana famu. Donc, kenga, laysa ri'ayatan lil masalih. Kenta de benna maslahan te kangari ma président de la République kangari ma o de benna gane. O kan mun ko na mu ganga funde ku. Tuwana ka ga daga hara mano ki ko be su gari. Sege ni bari ka man nan te, nan te ko da. Ko ko mo ga ko xallu ga de kebe ko de bari. Aw katinga ba xallu kan sordasi. Xa faqihu. Idan a kenge gere tira ga ni fatwa ni debarni. Ati, ana famu, ana debara arabin xanne, to mun ma. Birim be keta, xallu ga na de gari debe. Debe keta xanne ki fura so ni kenya ko. Ana famu. Ati ni mana, ni fatwa ke ni mana. Kembe تتغير الفتوى بتغير الزمان والمكان والحال. Fatwa. Asante. Na fadil kinya ko na antu اعتبارها عند تغير المصالح والأعراف والأزمان والمجتمعات. على العادة والأعراف. على وقت والأزمان. على كفون والمجتمعات. Kafon na sante. An famu ki ku karan ka sante. Il faut son ten kuna ki famuwa. Nanti ki tube ni gari. Allah gadi ka. Kare mo bane ga fako kenga ila yawm al-qiyama aqidan fi tumba. Aqida, imma aqida, imma tarikh. Fare na tarikh be ko Nuhu kamma ma, Yusuf kamma ma, Hud kamma ma, Salih kamma. Kunta inda ma la ko. Lanna akhbar. Ana famu. Kunta inda ma la ko ta. Aqida babu ma Allah da ti mi da ra sin kamma, i ke Allah xore ɲa ni, i ke Allah sire ɲa ni, i ke Allah tunka ɲa, i ke Allah kunda, kunda santini ma la hara, fo ga aqida ma. Ibadatu ni xani mbato kundu, xanti mbato kundu, kunta santena. Ana famu, ta'abudiyatu ɲa. Ta'abudi, ken ta santena abada, abada, li'anna illa yimme. An ga na tin ke, liman tugo, man tugo, sani fana tan na do ga ko tan si ko na xaw tan da man ni to na ya da. A ko non be. Bon, an ga na tin da yo, an ga na fa, an ga na fa, an ga na yo, ku ku hikma ni ya. Suka do jume. D'accord, ay fo siro no patenga, d'accord. Xa ila da da no kenya patenga, wala. Hikma. Min hikam siyam, ay fo siro no patenga. Min hikam siyam, aw sirin de mana tikitina nene. Min hikam siyam, aw sirin de mana tikitina ɲa. Ko ila akhir dalik. Ku ko Allah wujina hikma yi ko. Suka do Allah hikma ko mo. Lakin, ورد nanti, هذه لا نسميها عللا. هذا خلاف ما بين العلماء. Yogoni maxa, hikma do hikma maxa. Ana famu. إذن، كم درجة؟ إذ أن هذه النصوص، ku nusus ni kundu sasa، تدعو إلى تحكيم المسألة. إن شاء الله، بناء على إجابة كم أما في نعم. نعم. طبعا. Yani, wana nturu ke ko sere be yimme na njofe ke Iran xibaare sirinŋa, a safo nga din kawo sirinŋa Muhammad bin Salih al-Usaymin. A kitaabe ke no nga ga da Nazm al-Bayquni, a ga da sa, ana famu. A Arabun xibaare, ma ga ko nga yimme na annabi galli ni sasa. Mamlakatul Arabiya Saudiya. I ga moxo be yi la, la, moxo be ni di ma sasa ni ya mo. هذا شيء غريب جدا. إذا are kadina qaida ŋutu, ana famu, na labanten ko nanti, nususu be ni ga na ri mutlaqan. Ana famu. Sariya ŋu be ni megemi, a ga détail ni ko, wona détail ni, فبالعرف يحدث. Alla, kembe wone, i fatan pancin la de. Idan, Iran don ti ko ni, sariya ŋa na ti, sariya ŋa na ti, matalan, yaxaren da ŋa na hijabu. Yala hum ba, a waje musulmi yaxaren ŋa ba, ma kan ira, Saudiya yaxaren ŋa ira mu be na ku ya ba. La abadan. Ma Misira yaxaren ŋa bumbe ro dina ba. La abadan. Ma, la, sariya ŋa ko ni critère ni na ko segi, a dingira fatire, lakin fo horo ko ni ke ba ma bitte ya sura ŋa worini, amma ɲa ko ya banta bure ya gana ba ko sella duna su ga haynana, ila akhiri dalik. Xa ira me ke de yelli, waxi ɲana ba yelli ya wa, kire ɲana ba yelli ya wa, magana ba de, o manga. Ira mu be ni ga to Afrique ni ba mo, wala ira mu be ni ga to Asia ba mo, ma ira mu be ni ga to France ba mo. La, hada ghayr muhim, ko su ga ira be ni ra mu ni ra mu be ni. O ba ngi yaxaru ku yaxare ŋa na Iran ci man to londi. Ana ba ma ŋa na ke ko waxati ni gone xatar ɲa na i kolomane. La me yaxaru ku ga Iran ko ku ga be do ɲa ga ra kitte ku kammu ŋa. E wara ba, parce que ken ku ni de ɲa ni. Ken muskila ɲa na mo ku ta Iran ku Iran ko ɲa londi. No Iran ko ɲa londi na ŋa. Xanti de so ka na bogu wa ɲa wa, an ta ka ba na bogu ku ken ko Iran ko. Ale fini mo ma ɲa. Xa ga na ɲi Iran tire, Iran be ga, Iran be ga ta an tura la ga na dessiner. Awa, Iran be, awa, an ni be na sukuru, an kanu na sukuru ya, a bo giya ke ke fi khilaf bayna ulama. Wa madhhabuna fi hadha anna al-kaffayn, al-wajha wal-kaffayn, kunta no, tiga me ke mo ni. Ma kundum be. Hada ra'yi, wallahu a'lam wa a'lam. Yogoni kun kane, kabu ke kundu kun wajibi ɲa. Wa hada ma niqash xoren ken kamma, tuwano na kun no kunga. والإمام الألباني رحمه الله تعالى هو ذهب إلى مشروعية النقاب. أنت مشروعية. معناها فواني بيغنا هذا برا دغن تنيا شو. بسم الله. Idan, a ti sere ken do manne, sere ken do a nan ti, هذه النصوص تدعو إلى تحكيم المصلحة. Nusus, anu be nawtu kebe o bele gereya. Ana famu. Nusus ni be ni ganari no. Kun nusus ni, i me an xirindini nanti katan gin tatbiqunu de, la budda an tuhakkima al-maslaha. Parce que kun nusus ni tabi'a ni me yimme yimme. Puna intérêt, intérêt ni a, selle gana ya, an ga di taga, maslaha ɲa. Hangani ni kar xaf. Ana famu. Fayda taqiya, nafa taqiya. Wala hada, kiti yogo ni fayo maxa Soninkara. O ku bi xaranga da wali ni wa sala ni xanga da sala ni. Kiti xas, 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 o ɲani. La itana da na fasu o kaponi ko ko ko. Limaada? Parce que waxati ni ɲanda. Xalu bi karra waxati kebe, te xalu da kite ka kunya karama. Parce que waxati ni ko ni, o ɲamana, basara daga kunya daga ma bawo, sere ŋa ndiga mu la gana ɲa, amu sawani no mu kiɲe no ko. An la ga diga kan den babu. Allah kan te do ko nan ku wa na. Parce que o gana ganda ŋa xalu ni kite karna, mo kite ke ari gi wara kara mo ko tana. Ke mu ne pe do tan nan xalu gare ɲa, wala xalu futundiya, wala xalu ko. La awre. Awre na wala xalu ko ngol ɲa do. Wala su gol ɲa mo ko bana ke. Mari di men gol ɲa mo ko. Waxati ni ɲogon do ki sefe ɲa na di Madina na Malik Mukala amalu indana. O kuma ka Malik gol no ma. Awre na manne. Itibar lo urf. Ana famu. Ada la ɲa taxasi. Birimbe ke da ki da na gana xalu gana kunku ku kara mo gani fixe i wala wala no ko isafanto. O di fixe i wasani no ko isafanto. O i garanga o do xalu na ka wuce be ga kam gabe tina ɲani. Ki dunya goni wodo ga do ahwal ni ɲa batte. Ina do a'raf ni ga da ni ɲa batte. Har sa o kuyi kula ga no ko ka muqaddasat shar'iyya. Muskila xo, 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 ke ɲa li ni mande sara. A ga ri ni ko be sara ŋa to a ga ta'til al-amal bil sharia. Kinte be a ga mu mana nassa be ga mu an tuhakkimu al-masalih. Kaga na kite ke kara. Duna tahkim al-maslaha. Xama maslaha an tarinda kama ɲana manne. Tadyi', ta'til al-sharia. Limaada? Parce que golle ɲana. Parce que soro la da pe keta, soro ngol ɲa mo pe keta, soro bire mo pe keta. Alfa mo ŋa bi ma taxa kamma. A to ko manne masala ko ɲanta, la xama ko tugu ni no ko. Xaga masala ŋa ti. Ke ya ɲana sababu ya, شيئا فشيئا يعود المجتمع إلى الجاهلية. Dinan palle bire. Parce que an ga na kalimatu jahiliya mugu, an na tuma kay ndenya. No kay ndefe. Kay ndefe. O ga ma fasal to ni da xarna ɲano ko Qur'an. Yo ko kunna simo waxati ko a toxo ni jahiliya. Non, non, waxati tinto no duna ken to duna toxo ni jahiliya. Jahiliya bire mo ko ba. Ken ni. Ken bire mo ko an ga na pa ni susun no an ga na mura na ɲen manne. Na bana bire mo ko be ga dina mo. So ni karanga wor bire kunga kunga to bire di dina palle. Jahiliya ɲani. Sini gana ɲa har gana ni sere tana ka kada kama ka kada ne ko armura arbinya. Soro kama ga jahiliya tinda. Jahiliya ga ga ko sini tin ka buge kama. Lanna sere su adhana no ko kalimat al jahiliya. Gar kiyan gira ke be, ama xaw kiɲe ke ɲen xawe na mo ko ke fa ma wure ni an gar ka fon organiser, an ga organiser ko ta ba Madina. Sere be ga na ɲa mure na ken fa sababu no ko le anna fi kathir min al musaqqafin yutabi'una hadhihi al halqa. Alla ya jahiliya fil qarn al 20, alla ya jahiliya be ga fil iqtisad, jahiliya be ga fil fann, jahiliya be ga fi jami' al majalat al haya. Ada su su fere kolle, kolle, kolle. Rasmaliya ke gar jahiliya be ti kat iqtisadiya. Na famu. Kon de me. Ay ga tan ke be danga dépression, les impressionnistes. Na famu. Al mithaliyun, al fannanun al mithaliyun. Ku be ne gani wa fannin da bari. I xa gar jahiliya be ti. Farasi wala gar jahiliya be to al hurriya yande al musawat yande al kuntana. Ku du jahiliya ni ay gari. Ko an ga na kumpa ban ta ke nan ken kama gari kita be ke to ono ne jahiliya te al qarn al 20. ولهذا الله تبارك وتعالى يقولون ما gati imma fada durun tare tabarruj الجاهلية ماذا؟ الأولى، يعني أن هناك جاهلية أولى وجاهلية ثانية. أما فهم. ثم قد تكون جاهلية ثالثة ورابعة وخامسة. وهكذا، لأن الجاهلية هو من دينا مبلة bire. Soninko ga fo be murni faxa, yani, wona tabari mema. جزاكم الله خيرا. لأن جهود ni ko be kide bar kundu, sefe ni we, ondo dina tin ko. Parce que ko fo ga bo mi sigi ni no mi sigi dina ma tewe. Dina ma tewe de. O kenyan tiga haro botu o gana taxu deben ko gana taxu. Sere be gana قال الله ga bo dangana قال رسول الله ga bo dangana dangana waru kundo wari. Wala wari wari. Ana ka an xawa manne modi ku debu ku gana ni luwasi debe debe ke imba ku ti modi ku. O muno na ke luwaro di ata kan tanyan ba ma kama. Ana ba. ولهذا Soninkara ka fo ga soro no ko be ألفت فيهم مؤلفا محاولات إصلاحية. Ana ba mu kuro pini na ni le kati ira kati. Modi ku han xawa mati ti sura ni ɲani maxa ɲani maxa debe ko lo mu kuno ko. Iraji sere be ni hakkilan to ko tuwana tuwano ɲani. Ana famu. Fi gore ga ri debe nga o faga da tonge lo misale nga demu. Tonge. Tonge kita na mana sariya. Sere mi se fa kamma ma ni wa interni na da na to do di na o to ko politique ni sala ba kum parle. أنا عندي أدلة كثيرة بهذا. أنا ما أقول كثير اللي بعد فنكون أنا اللي تاخنا جدا نكو. غير كو سنة سمنا سنة. Tonge a wura na fanne, o da ti yero kaso ka kala imme kuna goro tamme bagandi, debe goni ana kammo, o imme kuna tankal ga woro bagandi. Kaso ngana kara, ina ta na ma bagandi ta ana nya ana double. De bunta bana, masalan. Wala ina ta na wakati filani ngana to ka kamma, su kada, o kada ana double. Ken to ken. An xawa manne, ken ni katta ga ɲaana. Ana famu? Yogo na ra riba ɲa haramu ta. Yogo na ra ta kundu ana kundu ana. Katta ga ɲaana, ina moti ne fatu. Parce que fuqaha ni. Yo ke ban siri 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 kana. Donc, ni tiri ni moti ko ga gana ni mati sura di ma kay. I gana atu ana ba na gidde be no wala fillo, wan qad man wal kende. Ina koy me fali na debbu men da, ok. Debbu men da na bo kati debe, debe ngana adopté, c'est bon, debe ngana, na buru ku be ni ga ko, kensin kuno ko. Furu kensin ko ni soro ma kay furu kensin ga tele ma, ana ko ga tele ma, kame wuju ne o. Man ka ko ke ni. Debbu ko ne ay na tam ko ke ni. Wakati ne ko ne ya, wala kensin ko ne ma kay ga tin tampin te de tampin to de man de wala ko de awo. Na buru na kinya ma tan ka te wuju ne o, ma kame wuju ne o. Yogo nan tele, nan tele fo, mi so en tele fo en ka, en tele fo de. Est-ce que jakka nan ka bakke wala jakka ma ka bakke? Ngati mi so en tele fo de ɲani. Parce que fo be ga tan ken ke, am pat xilse, am pat def gume, am pat modi, am pat bobo, am bogu jibure, ande ga tuwa non, na le ma. Am le firine, diga me ɲa girni debe nga. Bon, an xawa manne debe gumu kuy men, ken mo ko nande. Debe tuwa ya xana ga modi ko tindi. Kata xana ken ke sime ta, ko no na ken ke ta, ko xan ke be ga katin mo jakka ye. Ayan ko su ana kitana ni ɲa bakano. Parce que ayan pasu, yogo na li kota gana ni taxu deben tuna gana ni andi kuna buru haramu to ɲan pasu jakka ma bagi kuna ananya, ina men kutu. Ina siyasa shar'iyya. Agure na manne, nutu sunu be ni ga batenga, ana famu. Labuda siyasa shar'i maslaha ke, wona ya ki tina, a ki tina wuru. Wona ya ki tina wuru. إذا احتاجت الأمة، يعني الأمة ngana hataji kenga. Xa umma ngana hataji maslaha. Ana tara debe wa hataji, mais ana tara debe tan wa hataji. Wara ya hataji ne wakati ko, wakati ko, ana ko hataji. ودعت ظروف الحياة أنا برن تاكي على هذا من إذا hataji katta ji katta ji ما أشارت ونبهت إليه من علة. Xawni ken tunu kammo. Nutu ku yan ko ren katta ki kare. Nutu ku na kare ko ren katta yo. Ana yo ko tugu karanga kinte ke balla gara kara gara kara ti yimme ga ganga de. Gana ni sini la gana ni kite ko ke gan ma gan kade muallala nya gan. No famu? Annabi ne a ga korene katte, hara ga ɲa bi wasfi aw isharati, ma ga ɲa moxo be, parce que a yi ɲaana inda mansusa wa inda ghayr mansusa. Xa, ala kulli halin, ken ga na ti tana ta illa ɲaana, mana kara yimme ɲaana. O kara yimme ke ga ta ɲaana fofo su ri'ayatan lil masalih, na nafani ɲa ko. O kembe, on ke ɲaana. Aw maslaha muayyana khassa. Mais kara ɲaana xa, Maslaha dura a baane, na xenpene ken baane. A xenpene ken baane. مثلا أبو بكر وعمر وعثمان وكبار الصحابة رضي الله عنهم اجتمعوا لجمع القرآن الكريم رعاية لمصلحة. Yiginde farinke bo Qur'an to. Kunga wori keta, gajange ngana ri hafidun ge ben tagi kanda. Magana no ko, honno nga ina hafidun ko sible. Ini ya koro sini gamulo na silama kum pankati. Mo ide men ni nan ta saki ko na Qur'an ke. An kunun de. Ayi. ولماذا إذا ميني كلنا حديث القدسي ni ka kafme. Ay, xana la diga mun. Ma kunun be. Lakin, ta mu xara an ga kumbe gare ken dabari, parce que Qur'an ke mumayyizat ni ya duran na maxa, an da famu. Kum mumayyizat ni ya ciga ken ga ma kafi mai الأمة تكون في خطر. الأمة تكون في خطر. Parce que Allah yimme ko Qur'an ke no gonta o hudan na ya no ko, o bayanun na ya no, hudan, bayanun na ya no, hudan na ya no. Ahkam mufassala na ya no. إلى آخر ذلك ken ga na bonota, ibe ken dire, عندما نحس بالخطر، o ga tuna digre do kondo ba do o hafidun ya sibbe ni karni, ken dire, amma wori ba maslaha nti bi fare. Hajana maslaha khasa nti ne ke da nanti, o ga na ti ko ko na la diga me yata, o moto ni ngadi, ko ko na me nya ka do na ka su kaf me wona maslaha le ba. Wona su ko wona hadith qudsi su kaf me wona nya mustafa. Amma wori أحاديث قدسية، فيها أحاديث صحيحة وحسنة وضعيفة، بل والموضوع حديث قدسي، هو حديث نبوي مهم. وسانتو، وبين قول لا غانيا فيها، هذا كم بين أو غاتي، أدو يغني أو غاتي سرودي كتير. أنا ترى قوم مقابل، أنا دل دالي حديث القدسي، يا ابن آدم كذا، يا ابن آدم كذا، فسجد، أنا يوحنا، نعم. أو عرف، معنى عرفها جاءت وقت نزول التشريع. كن عرف دو نفسك كي ودو جرته، يعني جرى معه. أدا ودو من نفسك ينقنو. نفسك كي ينقنو، تشريع ينقنو، كي ينقنو. أدا عرف يعني أدا. Ado ku diga. Ana fam. Mana ni wati xerexerente ba. Koy ngira, ay ke be xara bireni, ha, kamane nga tabaraka wa ta'ala, a ga ti, koni gaja, woni katu, woni katu, ha, woni katu, حتى تضع الحرب أوزارها. أو يجعل الله لهن سبيلا. نعم. Ken bire ke Allah tabaraka wa ta'ala, mo kinte be, a ga da waxati ɲa wo, a ga da kine, mo a do kinte be, a ga da ma waxati, a ga da kine, kitaba. نعم. أو زمن مؤقت. فإن معنى هذه الإشارة، ke kore be, o ga da amana da bari wacca. هذا تغير الحكم عند تغير ذلك كله. هذا من الكيت nga yille ne, kube sogodi pati gana yille, تبعا له، تحقيقا، nambati da batte. Parce que kenya fagani ke, haraga masala khilafiyya عند الأصوليين، وغاتني الحكم يدور مع العلة حيث دارت. Yo, ken ke da kuma usulu ngumenya. Donc, atoy. Yo, so be ga ken kama tun te yani. ولكن الصواب الذي عليه جمهور العلماء كان دوران الحكم مع العلة. Ken ha sabati, kan kita na illa ne su. Illa na, awa, ɲana kite ke su. Ken bire, na kite ke a wurunda batte, a wurunda batte. Illa ke gana jirta kite ke ha, a jirta. والله أعلم وأعلم. Ke ta ne kan ni maslahan ka. A hagari, o ga karna, mano ga ni o ga kiten karna. Do na fa ke a batte nga, maslaha na fa ke gana jirta bakno. A gidi. Ken gebe gebe ɲana maxa, awa, kitu kuno. Ayo ko darura. Darura, wala dabti darura. Wala kenyani gati ni, الضرورة تقدر بقدر. Ko dundo nga kube kan, dulle nga kube kan, anne ke nge nga kube kan. Nan daga poro frigo ŋa, an daga taxundi, an daga kenti. Ana ba. Ken gabe ɲa na maxa fitu noxon ŋa. Ken na maxa la sama, ken ga na la sama, ken ɲa faga siti, ken ɲa ga na soro la sama, ken ɲa faga siti ga koni kafonden kane, parce que ken kafonden kiti fixen to ɲa, kiti tongin to ɲa, kiti tongin ten xaranta kafonden ka. Parce que kafo ke waxati su hatajini kiti kum. Ken xa ya faga sigi sere yangu mun ke tando wara ngana mali ken ŋa de. An ke comportement ke wureniya, Allah sariya ke. Ken ɲa faga sigi solonga sitini, aranto dina, oranto duna ndeba nte. An kita an comportement ke a ga fo be sara na wureniya, tuwanu nga kin dina ke wose woda ma ila yawmil qiyama gari. Bawo ni de ganani, o susu a go roda nanti, duna ke mo ga ko. أن الأحوال تتغير وتتبدل. Waxati sante, waxati sante ne. Pour an Islam ke, Qur'an ke do sunna ke raya. I tuntini, ken ɲa ila ganani Qur'an ke do sunna ke ha. Mashallah. Alhaala ni ku gana giya sutu, i xara ni kibu. Khud balak, mata da ngana ti gana giya sutu sariya na. Lame yere ka xata ɲa na nga soro ɲa mo ko ga diga mu, ana fa mu. I diga mu ni safo mu ku tuwano nga safo be ni ga ti famu ni ra. Ana fa mu. Kite mo tan nga alhaala ngana sante waxati sariya na kite. Ta sante ke. O ma danda nga alhaala ngana sante waxati su. Sariya ngana sante. Sariya sante na de. La. Sariya na kite. Kurumba baka ni na ka gebe. Ma da baka ni ga me gebe. Yogoni gana ke mu kunna famu ko nan tawo ya tura la, tuna ga sante ko ro kan gati. Fo o na ke tuwa nan ti diga mo anere, ya ta usul diga mo nan. Yo ga dire ko inga ko mo ko de sima, ke ni na to ram pakin ba za za. Bawo ni yan ti ne o ibona kini kurumbo ni abagan kini ko. Boy ko ko fa mo Cheikh la ifo ina fa mo de nan. Yo ke ya ko no. Ko ke nan da di bile kino. Ko so de la wala na dina ke ado ko na pe da da. Ko ku ti ya na san ku ku de. Mais parce que pour vous, ulama ni ga ko. Nanti الاجتهاد يتغير بتغير الأزمنة والأمكنة، أيوة، والعصر والسماعات والمجتمعات، نعم. Voilà, والمجتمعات. Donc, كم تقول أصول الفقه الثابتة، اجتهاد أنا في الفروع، كل فروع نقا يجند بناء على مصلحة المجتمعات والأحوال ومصلحة الشخص حتى الشعبانية. نعم. نعم. أدلة أتحرم أتم بالأمس. نعم. نفس الشيء. أبدا. ما جاء في مؤلفة قلوب القرآن نفسه القلوب. Donc, en fait, on a besoin de Coran. أبدا. Donc, a wure ni nanti wata kuwan muwama. Qur'an kini ya kulo, aywa, Abu Hanifa ni soro ga jakal no sini. Maliki gati jakal no sini, jakal ta sini. Bon, hadisen qara nasinga jakal, jakal ta. Bon, ina mana debarni, yala ko ma wure ni ya. Abu Hanifa di soro mana saki a wori ba. La, a wure ni manne, awa ahwal ni gona no. Birembe soro me fage nyana milliardaire ni ti sini. Sinto gal dunya gi ma. Na famu. Awa Nasir bani mo wata wujunu kam si ma ga gi gaga. Bon, kende ke ta tuwana ne ken payniya, ana famu. Nan tarono ay ne ko Qur'an handa ga dani, خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. إذن kende ke ta, yani, yere ponti yere ya. Lanna shubha manya. Shubha ngure na manne. Na dalile ko dalile, na digame ko digame be ga wani dalile bonondi na kante dalile. Kene ke ɲa kende. Kenen tiga shubuhat ni fasar no kumunya dalili bonondi sa. Soro yogoni wo safo ko ngante fon kamma. Inta raddu ɲana nga de. Ba raddu ke mure ne angara dalili be ko dalili tan en kama ko kungara ga kunyila ni fay. Ina shubuhat ni ko. Awre na nan dalili bonondi ki kun kante dalili. Ke a toxo na subha. Sima ŋure ne man o gana tanda ŋa, nke gana tanda kana. Soninkara nta ranta développer ne, Soninkara tuwano yinne a ga ma gundu fina. Wundi ke xaga na mane, o mata na sanga den tingan pala nan daga wundi. Daga Saudi an nan daga tuwana xoro kube ni gana nan daga hari, an ni men trin kan ni men pay gadi jamane développer. An ga ri tanga mo ke be développer de Soninkara, i ma ke développer. Ida fatwa ni ɲa debari, an da famu, pétrole ni ku yi exploiter mo ko. Ina bure ke ga gol ɲa mo ko, an ga na daga no lenkiya. To abin jamane su fi den tama. Musulmen ga hata ni fofo no ngi debar no. Saxe wala la. Tuwanu ɲani ma kanu tuwanu ko ɲa xenga i ga katini i da ran ko. I kumma na jamane ci tuwanu palle de. Tuwanu ɲan katini administration ni mena ko. Na fanga fi be, na fanga to ko be, na bure nga ro no ko be, na bure nga to ro no ko. Idan, Masrafu Raji, an banque ko ni ga Saudi. Ida taxis ni ko ni ba da na di ta'amulat ribawiya ni ma 30%, 70% ke ta'amulat islamiya. Anta dinda. Parce que ya anti ya, parce que ta'amulat ribawiya ni. Ke ta safa ke tawa da na da awal marra. Ta'amulat ribawiya, awal banque internationale. Donc, transfert de la, yo, donc, 30% muamalat kharijiya, ay, ko ba. 70% muamalat dakhiliya. Muamalat dakhiliya, ana ɲa muamalat islamiya, sirfa. Iyo. Wa muamalat ribawiya kharijiya, kuma do banque ni, banque ni da riba ngolla na gonya de ma banque ni riba ngolla. Donc, ta'amulat ni kharijiya, 30%. Khas fatwa ni, ya, dirasa ya. Wala, a ko ti ke na kiyano maxa réalité ko ga di papa. Ada dirasa, ba na di jadi ngama mutakhassis lajna wa Sheikh Abdullah ibn Abdul Aziz bin Baz, rahimahullah wa rahmatan wasi'a. Jamanen de semben kine araga, ito aka raga, jam semben kine, lajna ni maxa, bureau ni maxa, mutakhasisuna ni maxa, fi kulli babin. Anda fa mi ga keme wara o ya, ta fatwa de ni de ndanga bane, ke daga bana ta daga no, ana dirasa na, soro ɲana maxa, mutakhassisun, famu, kunna dirasa. I gana dirasa, i gana wujumu be ni wore, ni ni, ana fatwa. Ko an gana fa sa, parce que an gana ko kundi ko gana mo kunande Saudi, masalan ke banque plan 30% ribawi ni. A ɲa jowo ngana kita kamma na kata da bari. Kan ngana fa, ngana fa, ngana fa ni siringa. O koy meni be ga golle ngoro no ko ngere. O do ku be ga golle ngoro no ko ngere kan ko no ko. Ko te sa ko shara ma yura. Ma kempe ba. An ga duniya ni pini yo ko ni masalan, pini yo ko wa nga ɲa ma yere. Imma kunya ni wi ba to ko. Idan, kun ma sarati ke no jawo kun fatwa ni yo ni. Kun ga kadi kuda ko woni ya kun dabarni. O kun nan ta ɲana o ga ten kun ko fiski. Kun mo yene men to wara ga dirasa ni dabarni. Ni tu farawo na ka fatwa ni dabarni kama. Almuhim ta muradin na, audun li badi inna ni le katun ni diga kebe. Labu do gana ɲamu le kenya so tuwano kuwani. Ana fa digame ke mo gana ko nga. Kurana bogu parce que an xarabal ni ɲa. Parce que bira ke len xarabal ni ɲa parce que bira ke. An xarabal ni ɲa. An ga na sasa nanti la budda. O tuwano qudratun nan ni ma. Aqwan ni ko be no bi ko duna i gana sanke mo ko kebe. Ana famu. Hadamare musilami no kafo, ina fanga kara be na fatwa ni gabri danga, kure ma da do. I kunna simma, wani na ko inna, nan takiya, wana dina kan to. Ana ba. Tayyib. Kenyan tigi, manduba yo gono, ngatta bari, tanzilu nusus, nusus ni ko gi yan kan mo de waqi ke, dawabit ni be ne ga do qawaid ni ga bis. Muqtada, رعاية المقتضى، nda xasu. الحال، المكان، الزمان، har sepen noxo, har balaga xa gana ɲa xaran xaran. Ando tirngana ɲa digamuna, anan digame ke adapté ne ala harake. An gana ri kafo, an ga kafo ke kawandina, anan kawande ke adapté ne kafo ke muxuni. Debani yogoni fa Misra wacca, c'est pas la peine an ga kun debani tiga. Sonda. Masalan, ilmu kalam fa wacca. A deba ngo tongono. Jami alima. A wo tonŋono, majalis al-ilmiya xoron ŋa, an ta tonŋono ko. Sere be ga na ke faamu, alhamdulillah, an ga ma faamu, daga day manga da kafo ke kara kota. Masalan, soni kara. Allah wa digamu, anta digamu, anta ke deba mu ko soni kara. Ita hara digamu ke no ngay. Xa continue ya, nga sokotina, nga ko, nga ko, nga ko, ma xaran ben nga do. I ga na wutu xadi be, xaran ga na xa ko wala ki. الله فوق العرش، ما فوق العرش. الله ينزل ليل النهار كوا سكوكم سون. هل الله ينزل في آخر ليل، ثلث الأخير من الليل أما ينزل؟ الله له يد ما له يد، الله له عين ما له عين، الله له كذا وما له كذا. Kum mas'ala ni, i wa tonŋono jami'a ni, i wa tonŋono madrasa xoro, i wa tonŋono majlisi xoro, tuwanu ba dingiro be ni, i nta tonŋono. رعاية الحال والمكان والزمان عمل جليل جدا في العلم. I ga ti faqih su firindi, Ibn Taymiyyah firindi ke. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. لأنه كني رجل الأمة. An biren umma لم يكن يعيش خارج الأمة. Xo tuwanu boga bolenki da birene kafono. Isuren ko. Donc, sere be ni ga ɲa umman toronŋa, Maliki ni, Abu Hanifa ni ta ko saxa na ga na ɲa Bagdad. Saxa. Gaga. Ana fam. Muhammad Nasir Din Albani ni motoro de bari ne. Awi mu mame ke ni ke. Kun kama ya na wa ta on kusimu. Sere be ga na ni kun ga na baraken na ga na muskila ya na. إذن، كذا تحقيقا للمصلحة. Wa kudo maslaha na katu, mana na fanga fobe, ke na katu bakka ya ke maka, wana katu batini do, ite ke batte nga inda taghayyuri dhalika kulli kenti bana santi. Pro ko fi lendo kite. Le tanani. Allah ga mulla kanya nan ci. Aga da kite ka. Wara tuke da nan kite ke kare do ka ke sigi de ya wa inda be ya. Kiyeri siri tuga na ken dabari so na anya bai ka ke ka. Masala. Masala ya. Wara ken ni de fini yo goni ya na kare kan. Sa siri tuga na kun barka ka anya bai ka. Sere gara ɲo ga muradi la ken ya muradi da. Muradi da manne. Allah tigi ba kanan ka. Kanan. Sere gara ga daru kiten ka. Mo ko ko ka ken tigiya. O ti ken mo len ko ka ken mo de ba ka ke kare ne. Ha o ti daru ba na la ga to na de ber daru ko na de ber len ka. O ga na de ber len ko man ne. Ha? Wala kan ka. هل هذا مراد الله؟ ليس هذا مراد. ولهذا kenya den kenya ti gatini maslaha na gollen ngara no kunga no kube aga koda nga nanti, kitenga o gana kite ke dabari su maslaha nga tatahaqqaq o gana ken gollen ngara no kuma ti ko tafwid lil maqsad sha. Sariya, sariya ngumin ke di di da kan kumana de. Anda. Ma ko no. Masalan tun tara sasa. Amma ma ko ke yala sere wona debe nan ta wona sere wona nya Allah ne. Ada kan tun ga. Fo no. Yala humma ken tere ganan tingana kar lem nan ta wona batte. Ada kan tun ma kaban. Ada kan tun aslan. Aslan. Ada kan tun. Musre ke bai kera. Aslan ada kan tun. Wona dan aslan ada kan tun, ay ko ngana dan aslan haram. Ku digamu ko kan ta Qur'an sunu sunu gonda. Parce que de wala nga tin danga haramu ta ɲa do aslu. ولكن أقوال من نبي. Voilà. Ha? Voilà. Kunna haram. Wala yutu darura wala haja ni. Darura la ko haramu ta den. Darura la ko gode dinte mbaka saren kam. Wa kada. Birin de keta. O gana ɲo ga kini kiya keta. Ana famu. Doxon ga ga bodo al mama ke bare batte. Na de ke al mama ko ɲani wala kundu, wala kundu, wala kundu. Kon na fay. O gana ɲamro na ken jada bisiru do man ko on man do. Awala ni nga bo be jofa ni. Ken ni anga tare. Ntare. Ndo kabo gabe do. Aswa kendo, wol pondo, xadi gabe. Ndo wari nanti nizam kebe gono, asli. Imama, nizam le imama. Almama ke moxo kebe gono. Ndo wari asli. Deguma ke nizam kebe gono. Ndo wari asli. Ndi ken ko do manne. Gantano kusa. Daga nga ɲando almama ko mbatte. Xari misale le ko sura ko be xadi ga me kamma de France. Misali. Almami na xasu ko min ni no xan sera. Har jamanu ni men no dawla ɲa legeri sasa jamanu no ko dawla ɲa legeri almami ya ko kala kana. Ani almami. Parce que kundo ma fam kenya na. Almami suganari, almami ya tara harangano kundo, ano kundo, ano kundo, ina ni so, ando famu, ni gando, kemba ke almami. رعاية للمصلحة. Kuro me kutu na maxa ɲa do almama kumbatte. Deben tu sura giriya, i me haqqe ɲani na ya babaka. Ina to woro tin ke kan. Lakin ke to ni sasa muskila. Muskila ngan do no ko ke be aslan ada kan tanya, um ke ako. Aslan ada kan. Wala to woro kende maslaha ya ka. Parce que golle ke debe nga kin ke be nga kin ko da be kine do kini kin ya wala. Sep sere ɲani. Parce que debe ke da ni sere nge be ɲana. Ti ga sere fana be wu ga tana no alba ga ni debe ke soron ka wa sep sere. Bane. Karanga wala. Findo aray debe ma. Sikko. Simbi gena ɲa gana ri keta wali lahdi. Bano a woni ɲana ko ɲa. Sabi nga dere lemme ɲani. Remme ke sere sere ga fe. Remme ke tuwana fe. Remme ke na fe debe ma. Ke anda muslim ta. Sa wala la. Ke mo dina manne. Ha? Modi no dere ke sunu mo age. Ya. Il faut ni le ke pare. Ona fay kam. Ona modi ndanga. Illa kite ke do ko da kara, o kismani ga da kara kismani, o do kismani do kismani ga da kara, illa. Ana kara yimina. A sere sira gundo, a tuwa gundo, amare. An kana fere ɲa allemu, ina ɲa sere siru, ina ɲa tuwano, ira ga debe. Xagana, xagama kende bari fitna ɲa limi ya kara. Gana da loda. Lima da lanta debelle ganni. Wona hakle ɲa to ko kapo ke sin wona xara sin. Ganni debe nga, an gana kame sere, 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 an ta soro kame kiti. Sasa, xaranŋen ko laqqe ɲa, ko laqqe ko ta de. Bal, har ya xara, sasa de xara. Aran genne, deben toro nga ɲa ni gan xaranŋun tanga, Allah. Ma bane fillo ko kite gan xaranŋun te, c'est normal. Xa, amma a ɲa ke, a gana Al-Fatiha ko na kundu fe, anda kulin ko na kundu fe, anda ko ko na kundu. Ma kende, la budda min i'ada tan. Kende keta, in ngati na ina, dari ke do mana de, in maxa baxawna ke, nanti, imma fini fini ya, nizam ta sirina. Way mulo na tigite. Woni kin ka na ma foni ko wona ko na tigite. Parce que kan tono ko tas. Woni ti man na wata. Ka ti foto ka ti ka ti ko tan ke ta foto lam ko no te ni te wuti yamba. Ndi sere alli na ka kan ti ko. Sere alli na kan ti ke ka woro fitna babu no ko kan ta babu be. Idan hakken sartin kubeni golle ga ta ma ken de modi ni ina ngi butu gara tingana kada islah de hakan no. Darul Qur'an nga ben ci soninka. Modi ma to xande no muru muru droite gauche anga tini ande ya wa bi ande ya ro ya ande ya ro ya ande. Anga wurnu le mu kubene o xandu kubene anga wurnu o kumbene alle men nya kumbene. Donc a wara din koro. Ma kundu ɲa te. Idan ku kundu sasa, kuna piniya, o ga xawa, o na hakle mo ya, inshallah. Yani, o na ga ɲa ga la ga na to ko na te hapu wase. O ke da ila la ga o ga na ta ta ko ta ko ke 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 ga ma wa ko ta. Allah ga mai koy mai rabbi inshallah. سبحانك اللهم وبحمدك. Arna tawfiq. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.